Sætis Almanýri og gluggaskerma rofnir. Leifna fyrir ykkur að setja alla síma á flugstillingu og minna á þetta sjálfsögur reglust flug. Og við ætlum að fara yfir öryggisbúna vélarnar og að þessu sinni ætlum við bara að gera það á ensku þar sem við erum komin hálfa leiðin út á flugbraut og stutt í flugtak. Ef þið hafið einhverja spurningar það hygg ég ekki við að spurja áhöfnina. Good afternoon, ladies and gentlemen, welcome aboard this